Hello, nan dam cio hna maw? Thawngpang kan rual ṭhan hna lai maw? Atu lio kan Laitlang thawngpang cu a linsa bak. Mipi zong nih nan theih bantukin nifatin kan ram ah siseh, kan Chinram, kan Laitlang ah a cangmi ti thawngpang than khawh peng kan zuam hna la ka ti bantukin tuzing zongah thawngpang thar ummi tete mipi sinah van chim ṭhan ka duh i hmasa bik ah thawngpang tete kan chim hlan le thil dang kan chim hlan ah kan YouTube hi hmailei kan rianṭuannak ding ca tiin kaupi in rian kan ṭuan kho i kaupi in Chinram chungah thawngpang mipi sinah kan chim i kan thanh khawhnak ding ca tiin YouTube channel thar te kan tuah i mah kan YouTube kan tuarmi kan tuahmi hi subscribe le like in rak kan bawm ve timi kha chim ka van duh. Share zong tampi rak kan bawm u law subscribe zong tampi rak kan tuah piak ve timi kha chim ka van duh i cun zei ka ti lai, The Chinland Information page in kan si. The Chinland Information page in ka si i YouTube he page ka tuah i zaanglei poah ah The Chinland Information ah hin Facebook in bia ka chim i zinglei hi YouTube in ka chimmi si caah zinglei thawngpang thei duh pengmi nih cun kan YouTube zong subscribe ra kan bawmh ve timi ka chim ka van duh. Okay si cun pakhatnak ah nizan Kawl media cheukhat nih a ṭialmi he pehtlai in mipi sinah chim ka van duhmi cu sac ralhrang Thantlang mi hna nih bia an chimmi tete lengah chuakmi mipi sinah chim ka van duh vemi pakhat a um. Mah cu zeidah a si ti ahcun Thantlang ummi sac ralhrang pawl nih atu lio kan dirhmun a chia tuk cang i Hakha lei in sac ralhrang kan hawile nih a kan bawm khawh lo i Thantlang khua chungah an ra lu lo a si ahcun a rak kan bawm lo a si ahcun Chinland Council ralkap sinah kan i pe cang lai timi kong he pehtlai in thawngpang thar sac ralhrang hmurka in kan theih. Mah thawngpang hi Kawl media ngan ngai pakhat nih mipi sinah a thanmi le a ṭialmi si caah mah a ṭialtu hi cuhlan zongah a ṭialmi tete a dik ngaimi a si. Le amah nih a ṭialmi si caah sac ralhrang Thantlang mi an cal ti lo i a rauh hlan ah Chinland Council ralkap sinah an ap ko lai timi zumhnak kan ngei. A ruang cu an cal hrimhrim ti lo i an tuar kho ti lo. Khuasik a si cang. Khuasik lei an pan cang tikah an umhmun zong nih a pe ti lo i eidin tirawl ah an chambau tuk cang i cun an taksa hrimhrim a cal tik lo a cal tik lo tikah anmah zong an tuar kho ve ti lo i cun Hakha leng rami sac ralhrang pawl nih Thantlang khuachung an lut kho an lut kho ti lo. Thantlang Hakha leng rami sac ralhrang pawl Thantlang khuachung an lut kho ti lo caah Thantlang le Hakha karlak ummi pasalṭha Chinland Council ralkap nih um awk ṭhalo i an kah hna caah an kir ṭhan pei. Nizan zong ka chim cang bantuk kan hliamtuar tampi an um i Hakha lei ah an kir ṭhan tiah thawngpang kan theih. Hakha sizung ah tampi an piah hna. Cu ve bantukin an ra ko nain zei ka ti la hliamhma he Hakha lei an kir ṭhan hna i thi le hliam zong sac ralhrang Hakha le Thantlang karlak ah an tam chin lengmang. Cucaah Thantlang lei in an thawngpang theih fe an theih ve hna tikah an lungdong ngai cang i tu Kawl media nan ṭial dan in cun a rauh hlan ah na kan bawm lo ahcun kan Chinland Council ralkap sinah kan pe cang lai i kan ap cang lai kan phone cang lai tiah thawngthanhnak zong an tuah tiah khan nizan ah thawngpang kan theih. An chim a ṭial ning tein thawngpang si ko ahcun mipi ca hnangam ngai seh. Thantlang rau ti la lo timi ka chim ka van duh. Cun Hakha le Thantlang karlak sac ralhrang nih lak ṭhan a timi le an nam ṭhanmi kong ah hin kan lungre theih awk si lo. Pathian nih Chinland Council kut ah chia cangmi si. An la kho ti la lo. Kan ral cu pei sifum cu aa zuam awk si ko, ai tim awk si ko, a pal lo. Nain mipi kan thin phan awk a si lo i kan lungre theih awk si lo. A rau hlan ah Chinland Council ralkap nih Thantlang zong an lak ko lai i cun sac ralhrang Min Aung Hlaing nih ai timi Hakha le Thantlang karlak Chinland Council kut ah um cangmi lak ṭhan aa timi hi zei ka ti la a la kho tiah a la kho tiah lo timi ka mipi sinah ka van chim duhmi si le mipi kan thazang dor zor hrimhrim hlah sehlaw kan thinphang hrimhrim hlah seh. Asinain Hakha le Thantlang karlak tu lio vanlawng nih chiar te an rat caah Hakha peng Thantlang peng ummi cu ralring te um deuh hna usih tim zong chim ka van duh. Ralring te um hna sih ti ka van ti ruangah hin mipi kan thinphang seh ka tinak si lo. Mipi kan thinphang hrimhrim hlah seh. Nain khoika kan umnak poah minung cu fimkhur a hau caah kan ral hna he kan ral he kan kan ral he kan umnak a nai caah khan kan him khawhnak. deuh caah ka van chim duhmi si. A si ok Hakha Thantlang karlak kong he pehtlai in mah kong mah vial kha siseh law atu ah Nizaan i Hakha le Thantlang karlak i kan pasalṭha hna ummi hna sac ralhrang nih zeitindah an do hna timi ka van chim ta lai. Zingka nazi panga le tlawmpal hrawng ah khan zinglei ah drone an ngeimi drone dihlak drone ṭhaṭha in sac ralhrang nih Hakha le Thantlang karlak ah ummi pasalṭha pawl an kah hna. An kah hna i sau ngai an kah hna hnuah Jet fighter a van zuang i jet fighter nih ceilak a phawm rih hna. Jet fighter nih saupi a kah rih hna, a kah hna hnu ah tanglei in sac ralhrang pawl nih an rak nam ṭhan hna. An rak nam ṭhan hna i hmun a zei ka ti lai voi thum ka bak an kah hna. A voi khatnak ah drone nih an kah hna i sac ralhrang nih a voi hnihnak ah jet fighter in an ṭhuat ṭhan hna i a voi thumnak ah sac ralhrang amah lila bak an rak kai. An kai ko lai sac ralhrang pawl an i timmi zanmang a tling lo i an chambau ṭhan i hnuan tawl ṭhan timi kha thawngpang kan theih. Cucaah tulio kahdohnak kong he pehtlai in sac ralhrang lei hliamtuar an tam in thi, thi an tam fawn. Mipi kan thazaang der awk a si lo. An i timmi zanmang a tling lo. Cun kan pasal ṭha hna zong Pathian thawng in an him ngaingai. Pathian vanlawng zong in a kah hna. Cun Drone zong nih a kah hna. Sac ralhrang amah lila nih an va doh hna, an va nam ko hna nain an i timi zam a tling kho lo tu tiang an chambau. Hakha le Thantlang karlak ummi kan pasal ṭha Chinland Council ralkap CDF Hakha sinah seh cun CDF Thantlang sinah seh cun CNA sinah seh hmunhmun ah hmun dangdang ah a rami Chinram hriamtlai dihlak Chinland Council hriamtlai dihlak an ṭhawng ko, hmai an fong ko. Mipi kan thachia awk si lo. A rauh hlan ah teinak kan hmu dih ko lai. Teinak a nai cang caah hin tluk hin kahdohnak a linsa in a fahmi hi si timi kan mipi sinah tuzing ah chim ka van duhmi a si. Tuzing thawngpang kong pehtlai in kan chim khomi cu mah vial siseh law tuzan The Chinland Information tu ah tuzan ah kan tong ṭhan te hna lai. Cun a donghnak chim ka van duhmi cu kan page kan page siseh cun kan YouTube he subscribe in rak kan bawm ve law nanmah nih na kan bawm lo cu bawmtu ding kan ngei lo. Nifatin thawngpang kan thanh hna bantukin subscribe kan YouTube channel subscribe tu in rak kan bawm ve timi kha nawl kan duh hna i ka bia ka dongter ka lawm.